An khonai je dino rawana adino tirpa habo ভূমিকম্প হাই ফাইনাই কারণে খানাই যে একটা ওয়ার্ল্ড রেকর্ড দङ ওয়ার্ল্ড রেকর্ড আনি गोबांमोन दङ ওয়ার্ল্ড आंसो फ्लाइट खानाय साबो दङ लामसोगो बाइप संग नरक जतन न आं नरक जतन न सुंगना मुचुंगो डॉक्टर बिश्वजित देबबर्मा साबो बिनि उक्लोगो तामो हुइजाक कक्तं बले खापरा तंगुई आसु पीएचडी खाइ डॉक्टर खाइजा खुनके तांगुई जागा जागाव क कबर सामारक सुंगनुक एन ताइ काइसा क खिनके bo sakphang onekta no tui world record khaijak hunke tini taksuk jora kurungui lukurok tangui bono sinyangnani nang bini thani asuk grang kubungma tongkhe tini tangui bini kanmung chumung ahai bini thani kubi kubi da rang tong hai kheba lukurok no salak da khai tong sumung hayu bayap song sana thangke te bo kok tongo bo lukurok no 300 ni slai phano kobang malkhung bagjak hunke tangui bini sakni personal gari kurui ungnani nang boto bini 300 ni slai si kebang lukurokno gari bagui manu hunke bini sakni gari kurui bajani cholti gari tangui bo kanani nang ke bayap song norok jotono no lamsogo Mr. Hu ni YouTube channel o norok Dr. Biswajit Debbarmani information saimana muchungke omo video no puilanchimi paithak jora nai tongna bagi ang norok jotono no koijabo phaidi asukok sekarui video ni phaising thanglai siano phaidi chung puilano saima lainai Dr. Biswajit Debbarma sabo bini khokrui ang saiman kha bini real name ongkha Dr. Biswajit Debbarma bo class 6 tongfruk simna high secondary school o porikha tei economics and environmental subject no tuyoi PhD khaika omo hunke kisa Dr. Biswajit Debbarmani sinimo tai kaisa ko khinke bosak phangje ko kotor sawi world record khaija khini social media viral ungmani baksa audience ok bini okok no khna tokja gia bong laikha en baksa borok khinke puito buchalia bo world record khaija khini kok samani omole busuk joratui kubui omoke boni thani taksuk joratui proof kurui tamni bagui hinke taksuk joratui Dr. Biswajitni khukti mangse o kok jotono khnau bini khukti chungknawi man khaje practical bamboo designer wo world record khaijak haifano official babe announce khailia hinoi saka Dr. Biswajit bayap songno rogle bini world record khaima rogno puito de chabai kisa comment khai sana tapukdi ai kaisa kok hinke bo hai world to fly kanake bo kurina hnibo samakhnaka hunke tabuk baksa wansuk je tongkhana asuk bo world record khaijak hunke tangui potrika news rogo nugya hinoi sini Dr. Biswajit omai official announce khainamo chungjagya fu bayap songno rogle bini world record khaima rogno puito de chabai kisa comment khai sana tapukdi entai kaisa kok hinke YouTube ang nukha kaisa reporter bono sungka sar Dr. Biswajit no nung lukurokno 300 ni slai se kabang malkhung bagui chubawi man hunke ni le personal gari rogda tong hinoi reporter bono sungka enke Dr. Sar Biswajit kok phir mungrika ayo bini dami dami gari tongmani no hino omose lukurok bai sogi khibijago tokrobi khibijago hunoi tabukhe personal gari rok tonlia ni sabu enke reporter haino hai bono sungka enke bahai ke tabuk yang thangnani meeting rogo bahai ke attend khai hinmale Dr. Sar Biswajit kok phir mungrika haino bajani cholti gari rok baise tabuk meeting rok attend khai choli tongsu ni sar Dr. Biswajit kok phir mungrika ta entai kaisa kok sanamu chungo ang lukurokno chini sar Dr. Biswajit Debbarma 300 ni slai phano kobang malkhung je bagmani bo kahamni baguino lukurokno chubanani baguino bo system khayoi zero down payment khayoi malkhung bagui riu phiaba ang je malkhung buskango nana muchungnai rok eba nai paibe kha eba nana hiniwan chungnai rongno ang kisa kok sanamu chungo nor kisa khamke khnadi nongni parao kahamke customer available tongano passenger soi manano minimum rom di salo 300 টাকা 500 টাকা mahai norok aji manano hinke norok thangoi zero down payment riwoi sar Dr. Biswajit ni aro norok malkhung nawi mano tei nongni parao o mahai subida korui passenger rok manani reserve rok manani norok salo 300 টাকা rok ni passenger rok soi manani kisa kutu khairongke tanadi tamni bagi ke chini sar Dr. Biswajit bolu korongno chubanani bagi omai system kahamke zero down payment ke botubu mani kecharo baksa suiman ya kuna kuni chipa chipi tongnai rok omahai passenger soimangla omahai parani boro rok nawi yagulo sarni bumung rok hamya ungui phano mano omosi sanamu chungo ang nongni parao choli mano omahai passenger available ke norok nadi tamni bangi ke norok nawi te bose develop ungnai amke kaham among ke ani personal opinion ang nongno kisa share khaimase ani kok samarok chaya tongkhe norok nakardi enke phaidi tai next topic o taisa kok salayano kunke bayap song ang oro ke bono chaya khaina bagui videos namaniya
Omo videos namjakmani hunke Dr. Biswajit ni kok tabuk YouTube rogo baksa kaham baksa hamya hinui belai no viral khai tongkha tei kaisa kok hinke Dr. Biswajit saka bini Lamao ta Kebeng di manke bini samung no se support khai di hinui lukurok no kok kharkha bayap songno rogle Dr. Biswajit ni samung no bahai ungjak bai comment no kisa sana tapuk di hunke bayap songno rok omo video no puilan simi paithak joranai tongma bagui norok no paiflai hambai tei norok ani YouTube channel o katalungui tongkhe omo video no like riwui tei channel no bo subscribe khai rina tapok di hinke norok joto bahai no hai katal video malai phinai hambai tiprasa ayuk lok thung